Bapak apa sih? Sini. Jawab. Kagak. Apa? Lu tahu Kipli ya? Ya, Kipli temen kita, lo tau Kipli kagak nanya. Tadi gue lihat nih di warung situ yang biasa. Lu tau udah di begini. Warkop. Warkop situ. Ngapain itu? Bau badan. Enggak. Pakai minyak wangi. Enggak. Ngelem. Ah, ngelem. Iya, tadi tuh di situ tuh warkop situ tuh. Serius lu ngelem? Iya makanya. Ya kayak gembel-gembel di rel. Iya. Iya gitu-gitu. Serius? Serius. Di mana? Tuh di warkop situ, ayo. Warkop situ? Iya, kita lihat ayo. Ayo cepat. Lu jangan bohong, Pra. Jangan jadi fitnah lu. Oh, bener. Hah? Lu sebelum bener nih. kabur, ayo yuk, cepet. Coba. Nyangkut kali. Aduh. Robek. Kipli! Ah, apa? Ya ampun. Astagfirullah. Udah masuk angin ini gua dari sore sampai malam gini. Lu apa? Dari maghrib. Ya Allah, Pli. Lu pakai nyangkut gua lu. Lu kayak kagak dididik sama orang tua lu, Pli. Coba gua lihat tangan lu. Jangan dikit kagak dididik sama orang tua. Coba gua lihat tangan lu. Tangan lu sini. Emang kenapa? Enggak, lu berdua kenapa? Kayak orang kaya berpendidikan lu. Lu berdua kenapa? Gua lihat dulu sih tangan lu. Iya, lu ngapa jadi begitu, Pli? Kagak ngapa jadi begitu tuh. Lu lihat lu ngelem, Pli. Lu ngelem, Pli. Nggak gini caranya, Pli. Maksudnya buat apaan, Pli? Buat apaan ngelem? Buat apaan? Iya. Efeknya apaan? Lu gini-gini, Pli. Dengerin gua dulu. Tetap gua nggak nyangka, Pli. Gua lagi ngelem sendal gua. Ini bau. Lah, lu gimana? Tadi lu begitu gitu. Coba lu cium baunya. Coba lu cium. Benar sih. Nih. Bau kan? Bau lu. Lem. Bau gua. Tuh, lem gua tuh, bekas itu. Bekas apaan? Bekas lem. Ya, dasar japrak. Nggak jelas. Lem sendal lu, sangke juga aku lu. Tuh nih lem rokea. Tuh, lu. Kayak obat itu. Barong stop. Barong stop. Nggak jelas lu.